Selamat datang di Safira Fun Channel. Video pertama aku akan membuat squishy collection dan slime collection. Let's get started. Guys, jadi yang pertama aku akan membuat slime collection. Let's get started. Yang pertama aku ada blue slime. Kita buka ya. Soft. Suaranya juga lumayan kencang. Dan ini holdable, agak keras gitu dikit. Ini nggak terlalu stretchy. Oke guys, kita next yang kedua. Oke guys, yang kedua aku ada ini hijau green tea slime maksudnya. Oke, ini soft, gak terlalu stretchy, dan ini udah lama. Oke guys, so ini agak-agak keras. Jadi next kita squishy collection. Squishy pertama aku udah ada dot bottom. Ini tuh udah lama. Ini tuh udah kotor gitu, udah defect. Ini lumayan slow sih. Oke guys, so next yang kedua. Aku ada Hello Kitty donut. Ini coklat ya, ini masih bagus. Karena dulu aku belum bisa buat squishy. Next yang ketiga. Aku ada strawberry jumbo. Ini super soft dan slow. Baunya juga wangi. Dia udah defect ya. Cuman ini doang defect, yang lain gak ada. Oke guys, next yang keempat. Yang keempat aku ada mango. Ini mangonya warna yellow ya. Ini udah defect. Oke, defect. Masih wangi. Oke, next yang kelima. Yang kelima aku ada donut coklat pink. Ini super soft and then gak slow. Baunya enak. Oke guys, next yang ke-6. Untuk ke-6 aku ada Landion mematikan ban. Ini soft tapi gak slow. Baunya gak enak lagi. Ini udah lama, udah defect, dan udah hitam. Oke, next yang ke-7 aku ada mini bun. Guys, so ini soft. Habis itu defect. Warnanya pink, bagus. Tapi menurut aku. Oke guys, so next yang ke-8. Ketujuh aku ada eclair. Ini belakangnya kayak gini, soft, depannya hard. Oke guys, next yang ke-9. Dan aku ada mini bun. Ini super soft, agak hard gitu. Abis itu ini defect and kotor. Jadi guys, so singkat aja ya video dari aku. Jangan lupa di like, comment, and share ke teman-teman kalian. And